number of senators are raising the alarm over the death of Corrections Bureau Legal Chief Frederic Santos, who shared what he knew of the so-called GCTA for sale scheme. The DOJ has already ordered the NBI to look into the murder. Greg Gregorio reports. The remains of Bureau of Corrections Legal Division Chief Frederic Santos now lie at his home at the Sampaguita compound inside the Buker facility in Muntinlupa. Guards have been deployed to man his wake. Santos was shot dead by two unidentified suspects on February 19, just in front of his daughter's school. Well, hindi ko alam, pero we are alarmed na at this, all of these killings, no, that matagal ko na rin panawagan sa PNP. To start solving all of these crimes, there will not be a deterrent effect if crimes are not solved. According to Senate President Tito Soto, Santos was ready to tell everything he knows about the GCTA mess to Senator Ping Lacson, but Santos in the end backed out. Former Buker Chief and now Senator Ronald Bato de la Rosa believes a powerful person is behind the killing. Hindi ko pinipremp yung investigation na ginagawa, pero based on my experience, yung nagpapatay dyan sa mga tao natin sa Buker, yan rin yung mga nakakulong na mga drug lord dyan na, kumbaga, hindi nasunod yung kailang kagustuhan. Marami pa rin pera, maraming galamayan sa labas na pwede kayong papatid. Senator Richard Gordon also thinks the GCTA issue is the reason for Santos' death. Nagsuspindi na ang ombudsman, pati siya ata sinuspindi na. Siguro, baka maging state witness, natatakot yung mga tao yan, at iniligpit na lang nila. Gordon believes it's high time for President Duterte and the Justice Department to look into what he calls a string of Buker-related killings. Dapat magimbal tayo, magalit tayo. Kailan tayo magagalit? Kailan tayo papayag ba tayo? Ganyan na lamang. I don't think we should. Even DOJ Chief Minardo Guevara is not discounting the possibility that the GCTA controversy is the reason behind the ambush. Guevara has already ordered the NBI to investigate the murder. Reporting for News 5, Mayan Los Baños, we are One News.